kurban yang ada hasil di pemeriksaan ini gimana Pak? Ya, jadi semua tempat atau lokasi penjualan hewan kurban secara khusus itu kan harus sehat menurut kacamata dan tugas kami Dinas Pertanian, khususnya di bidang Keswan Kesmapet. Ya. Yang pertama, supaya apa? Supaya penyediaan hewan kurban itu sesuai dengan persyaratan secara teknis, administratif maupun syariat agama Islam. Contoh yang katanya dengan syariat agama Islam, umurnya harus 2 tahun untuk sapi, ya, untuk kambing setahun, ya. Tapi tidak cukup hanya itu saja, tapi kita periksa kesehatan hewannya juga, ya. Kaitannya dengan yang agama tadi harus poel, ya. Untuk yang kambing minimal yang setahun itu tidak mesti harus setahun terus itu memenuhi syarat. Harus kita lihat dulu. Ya, kita ini kan memberikan pembelajaran bagi masyarakat juga. Tadi waktu pemeriksaan antemortem ditemukan salah satu kambing yang di sini itu ada yang kena penyakit rinitis. Jadi gejalanya dia kayak bersin-bersin kayak gitu. Terus dia juga tidak dipisahkan dari teman-teman yang lain. Soalnya sakit. Soalnya ini termasuk penyakit yang menular. Limang Sertifikat ini secara khusus pada pedagang yang sudah kita periksa. Ya. Kalau dulu kita pakai banner, ya. Kalau pakai banner kan semuanya bisa membuat. Nah, sekarang kalau seperti ini ya. Itu dipasang ya Pak ya? Ya, kita pasang. Kalau untuk hewan kurban itu salah satu syaratnya itu harus giginya harus poel. Jadi dia itu menandakan kalau dia udah dewasa. Jadi dia sudah siap untuk dibuat untuk hewan kurban. Tidak ngisi. Plus. Pemeriksaan ini dilakukan rutin Pak, tiap tahun sekali di waktu menjelang Idul Kurban. Jadi semua yang ada di sekitar ini itu ada dilakukan pemeriksaan.